La ferme des Muldoon, où Rosemary vivait. Et au bout du chemin, il y avait ma ferme, où mon fils Anthony posait ses questions solitaires aux étoiles. Pourquoi m'as-tu fait ainsi ? Rosemary Muldoon était éperdument amoureuse. Il y a ces champs verdoyants. Sur cette terre, il y a nous. Peu importe ce que c'est, ça me retient ici. Quand il dit des choses comme celle-là... Il n'est pas normal. Je m'en moque. Tu ressembles à John Kelly. Il était aussi timbré que la pleine lune. Il s'est noyé volontairement. Il est tombé. Il avait une roche attachée autour du cou. Rosemary, on se connaît depuis assez longtemps maintenant. Voudrais-tu m'épouser ? As-tu signé les papiers pour que la ferme soit cédée à Anthony ? Je ne vois pas de lien direct. Entre quoi et quoi ? Entre moi et toi. Mon cousin arrive bientôt. C'est la plus belle voiture que j'ai vue de ma vie. T'as laissé la ferme à un Américain ? Vous attendez après lui ? Vous vous attendez après quoi ? Moi, j'attends pas. J'avoue que j'aime ça. Tu devrais venir à New York un jour. Anthony ne se mariera jamais. S'il faut attendre encore, je congèlerai mes œufs. Faudrait que tu te fasses congeler au complet si t'as l'intention d'attendre après lui. Will you call us because... Tu as déjà eu un rêve que tu poursuivais depuis l'enfance et que tu n'arrivais pas à abandonner. Tu as mis cette barrière entre nous. Ton rêve t'a-t-il rendu heureuse ou malheureuse? Tu as embrassé Adam! C'est lui qui m'a embrassé! C'est pour ça qu'il revient! J'ai du mal à comprendre les gens d'ici. Vous rendez tout si compliqué. Vous acceptez des choses insensées. Je n'aime pas me disputer. Qui aime ça? La moitié de l'Irlande, mais pas moi. If my true love he were gone, I would surely find another. Le temps va nous manquer. Attention! J'ai confiance que l'amour... Attention! Viendra te trouver. Durant combien de jours verrons-nous encore le soleil briller? Il ne brille pas. Il brille, selon moi. Will you call a seagull?